Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Эфирта шалти ӗҫсен пайӗ пӗлтерет кӑларӑм. Студире Любовь Антонова. Январь-июнь уйӑхӗсенче Канаш районӗпе пурӗ 91 преступлени шута илнӗ. Пӗлтӗрхи ҫул преступленисен шучӗ 124 пулнӑ. Пӗтӗмӗшле преступленисен шучӗ чакрӗ пулин те ӳсӗрле тунӑ преступность ӳсрӗ. 34 тулли те виҫҫӗ вуннӑмӗш процент, 35 преступленирен пуҫласа 47 преступление ҫитиччен. Ҫавӑн пекех кил-ҫуртра ҫемьере пулакан преступленисен шучӗ 41 тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш процент ӳсрӗ. 12 преступленирен 17 преступление ҫитиччен. Нумай чухне хӗнени, вӗлерни, ҫапӑҫни ҫакӑн пек преступленисем ӳсӗрле пулаҫҫӗ. Июнь уйӑхӗнче районти пӗр ялта ҫынна вӗлернипе ҫыхӑннӑ преступлени пулчӗ. Ҫак хӑрушӑ ӗҫ те ӳсӗрле пулса тухнӑ. Ял поселенийӗсемпе илсен вара уйрӑмах Асхва, Шӑхасан, Чакаҫ, Кипеч ял тӑрӑхӗсенче преступленисем нумай. Ҫав шутра ӳсӗрле тунӑ преступленисем те сахал мар. Полици уйрӑмӗнче паянхи куна илсен 53 ҫемьере ҫапӑҫакан тата 16 ҫын эрех-сӑра ӗҫме юратакансем тӑраҫҫӗ. Профилактика мероприятийӗсем ирттернӗ чухне уйрӑмах вӗсемпе ӗҫлеме те тӑрӑшатпӑр. Эрех-сӑра ӗҫме юратакансемпе тата ҫемьери паттӑрсемпе полици сотрудникӗсем вырӑнти ял поселенийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫул ҫитмен ҫамрӑксем хушшинче преступлени тӑвасси чакмасть. Паянхи куна илсен, 18 ҫул тултарман ҫамрӑксем туни тӑватӑ преступлени шута илнӗ. Пӗлтӗрхи ҫул та преступленисен шучӗ тӑваттӑ пулнӑ. Анчах та тӑватӑ преступленинчен пӗри вӑл уйрӑмах йывӑр преступленисен шутне кӗрекен преступлени пулчӗ. Районти пӗр ялта ҫамрӑк каччӑ арҫынна хӗнесе пӗтернӗ, ҫын вара суранланнӑ хыҫҫӑн вилсе кайнӑ. Паянхи куна илсен уголовнӑй ӗҫӗ суда кайнӑ. Полици уйрӑмӗнче пурӗ 27 ҫамрӑк тата 51 йӗркесӗр ҫемье учетра тӑраҫҫӗ. Полици уйрӑмӗнче профилактика учетӗнче 27 18 ҫул тултарман ҫамрӑк тата 51 йӗркесӗр ҫемье учетра тӑраҫҫӗ. Июль уйӑхӗн 27-мӗш числинчен пуҫласа августӑн улттӑмӗш числиччен Чӑваш Республикинче, ҫав шутра ӗнтӗ Канаш районӗнче те, Подросток ятпа оперативлӑ профилактика мероприятийӗ иртет. Ҫак тапхӑрта полици сотрудникӗсем тата ҫул ҫитмен ҫамрӑксемпе ӗҫлекен районти комисси ялсем тӑрӑх тухса ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем ҫул ҫитмен ҫамрӑксене тата йӗркесӗр ҫемьесене ҫитсе кураҫҫӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Ырӑ та хаваслӑ пурӑнма кашни ача тивӗҫ. Паян ҫул тултарман ҫамрӑксемпе ӗҫлекен комисси пайташӗсем Канаш районӗн тӗрлӗ ял тӑрӑхӗсене ҫула тухрӗҫ. Кӗҫӗн ҫулхи ачасем валли вӗсем парнесем илсе ҫитерчӗҫ. Вера Алексеева хӗрачипе кил хушшинче темӗн тӑрмашать. Хӑнасене вӑл теттесем ҫемьере пӗртте ытлашши пулмаҫҫӗ тесе пӗлтерет. Вӑл пире питӗ кирлӗ выляма. Эпӗ тав сӑмахӗ калатӑп. Сухайкасси ялӗнчи тата тепӗр ҫемьене ӗҫтешсем ҫитсе курма шут тытрӗҫ. Людмила Титован икӗ ача ҫемьере ҫитӗнет. Кӗҫӗн хӗрачи пӗр ҫулталӑкра пулсассӑн аслӑ ывӑлӗ вара шкула кайма та хатӗрленет. Ӑна валли паян мечӗк парне пулчӗ. Очень благодарна за подарок вам. То, что ребенок будет в этом он рад. За то, что приехали в гости к нам. Моей младшей девочке Анастасии годик исполнился в марте 26-го. Этому в ноябре 16-го 7 лет исполнилось, уже большие они. Растут, одеваем, обуваем. Помогают тоже вещами. Вот ходим мы, этот берем специально для детей, вещи нам дают. Так приносим, одеваем. И сами себе приносим, если покупать не можем. Специально нам помогает помощь. Паллах ӗнтӗ, ҫӗнӗ спорт хатӗрӗпе выляса курмасӑр арҫын ача чӑтаймарӗ. Амӑшӗпе пӗрле уҫӑ сывлӑшра мечӗкпе выляма та пуҫларӗ. Йывӑр лару-тӑрура пурӑнакан ҫемьесене районта пысӑк тимлӗх уйӑраҫ. Вӗсен ыйтӑвӗсене татса парас тӗлӗшпе шалти ӗҫсен пайӗ пур уйрӑмсемпе пӗрле тачӑ ҫыхӑну тытса ӗҫлет. Ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Канаш районӗнче те пирӗн республика шайӗнче иртекен подросток мероприяти пуҫланчӗ. Йывӑр пурнӑҫра пирӗн ҫемьесем, йывӑр ҫемьесем пур. Ҫак ҫемьери ачасене пулӑшса пымашкӑн комисси питӗ тимлӗн ӗҫлет. Вӗсем паян ҫак ачасене ырӑ сӑмахсемпе, илемлӗ парнесемпе. хавхалантарчӗҫ. Пирӗн ырӑ ӗҫсем малаллах тӑсӑлса пыраҫҫӗ. Кӗҫех пирӗн ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать. Пирӗн халь акци пуҫланнӑ «Помоги пойти учиться». Ҫак акцине кура пирӗн тата нумай ҫемьесем пулӑшу илеҫҫӗ. Шалти ӗҫсен пайӗ пӗлтерет кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Демин, Елена Блацева, Сиккасси ялӗ. Паянхи куна илсен пире ултавҫӑсемпе, мошенниксемпе ҫыхӑннӑ преступленисем канӑҫ памаҫҫӗ. Вӗсен шучӗ чакмасть. Ултӑ уйӑх хушшинче Канаш районӗпе пурӗ тӑхӑр преступлени шута илнӗ. Пӗлтӗрхи ҫул вӗсен шучӗ тӑваттӑ пулнӑ. Нумай чухне ҫынсем ултавҫӑсене питӗ шанаҫҫӗ, ҫавӑнпа та шутласа пӑхмасӑрах укҫа-тенкӗне куҫарса параҫҫӗ. Эпӗ сире темиҫе тӗслӗх илсе кӑтартасшӑн. Сӑмахран, сирӗн патне банкран тесе шӑнкӑравлаҫҫӗ. Сирӗн банк картти мошенниксен аллине лекнӗ теме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑвӑрт-хӑвӑрт сирӗнтен банк картти номерӗсене ыйтаҫҫӗ. Ҫын, паллах, ҫухалса кайса хӑйӗн банк картти номерӗсене калать. Ун хыҫҫӑн вара ҫак банк картти ҫинчи пур укҫа пӗтӗмпех ҫухалать. Эпӗ сире асӑрхаттаратӑп, банкра ӗҫлекенсем нихӑҫан та сирӗн патне шӑнкӑравласа банк карттин пин-кочӗсене, номерӗсене ыйтмаҫҫӗ, вӗсем банкра ахаль те паллӑ. Тепри вара вӑл суту-илӳпе ҫыхӑннӑ мошенничествӑсем, нумай чухне Авито е урӑх сайтсенче йӳнӗ хакпа таварсем кӑтартаҫҫӗ. Ҫынсем вара ҫак йӳнӗ хакпа япалана илсе ӗлкӗрес тесе япалине куричченех укҫисене куҫарса параҫҫӗ. Каярахпа вара япали те, ҫак сайт ҫине тӑратнӑ пӗлтерӗвӗ те ҫухалать, телефонне те тытма пӑрахаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра пирӗн районта та мошенниксен аллине ҫынсем чылай пысӑк сумма укҫасем куҫарса панӑ тӗслӗхсем пулчӗҫ. Ҫавӑн пекех сирӗн патне телефонпа шӑнкӑравласа е ҫырса ярса Хӑйсем сирӗн юлташӑр тесе калама пултараҫҫӗ, тӑванӑр ячӗпе пысӑк сумма укҫасем ыйтма пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пек чухне вара эсир хӑвӑр тӑван патне е юлташ патне шӑнкӑравласа пӗлмесӗр тархасшӑн укҫа куҫарса ан парӑр. Эпӗ сире пурне те япала илме е сутма пӗлтерӳ панӑ чухне хӑвӑр патне телефонпа кам та пулсан шӑнкӑравласан тата хӑвӑрӑн банк карттисемпе питӗ тимлӗ пулма ыйтасшӑн. Хӑвӑра та, хӑвӑр ҫывӑх ҫынсене те сыхлама тӑрӑшӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд.